Si Omin lumah orderan Maria Kupling itu apalan euy Kang Gres. Desa Martanto. Kawan Ronaldo. Waduh. Kawan Ronaldo ini. Kita juga nungguan total. Nungguan total.
gantian yang bilang Gitu ini kemarin kan? mana? Oh, itu tahu. Wih. Oh, ada siapa pakai kopi dewe. Sok atur, atur. Wah, ya deh ya. Berat, berat. Heeh. Berat. Siapnya mau buat. Angkat atau Nah, mundur. Ada hujan bro. Baru terangkat, wah di sini mah hujan gede, mang tuh kembali. Ada Green Star Holiday, ya Roman. Ini kalau tidak salah yang kami di Ampera. Trailer. Oh, trailer udah bukan gitu. Kalau akan naik juga dong. Naik ke gunung hujan ke gunung pada kami. Wah, wah, wah. Hujan jengkol Cileon pantau tidak hujan tadi katakan mobil kuat terparkirkan tidak kuat ini beberapa ada 3 mobil 4 sama mobil itu mobil terus besok aduh, kalau itu ya kontainer apa luar sana itu. Wah, kami mau orderan Maria Kupling itu apalan Kang Gres. Ini sama Santo. Halo juga. Biasa ikut kontainer. Di kopian tuh siap, belum pesan lah. Ada pesan lah sama ya kebuka dia berada. Duit bawah atau sedang duit bawah bawah biasanya paling gede mau di kiloan memang 50 nya ya apa udah sama tukang ngomel bener ya wah
ngebul tah tinggalin kermek kupling siap kupling tah ngebul ya kira izin hujan macet cuman betul kan sahib break aduh cuman karunya kepada supir iya ngurusin tak apa dia teman orang yang hujan kang kasih dekam di mana kang kasih dekam angkanya sok tara inget wae soalnya terlalu banyak kan saya kagak bayar waduh raya Iya anu pucung ya. Terus kuat naik tuh raya kerenton lain banci karena kejadian nggak bang oh sering di sini sering bang kejadian di sini wah udah berapa kali gitu di sini bang dan kurang bayar hari Polantas ke mana kan ayah di luhur Polantas di atas hujan kita mau turun di mana tapi kalau memang kemacetannya udah parah dia pasti turun ya ada di atas nyaman kan yang di atas banyaknya biasa main motor aduh kurang tahu ya kegabayan untuk tempat bawah coba ke pasar eta tuh ke pasar Buka Sahib Black ekornya sudah nyampe Ciawi informasi dari Kang Sahib Black ini ekornya sudah nyampe Akhirat Belum balik, petak bawaran. Belum balik. Hujannya alhamdulillah sekarang sudah sedikit rendahnya. Lagi. Wah, kecil itu pasir. Berarti dibuka di luhur mah di luhur panjang ya sampai ke Kadipaten